Trabajando en la parte técnica, encargado con los asistentes, ¿qué se controla en la moto, tanto en Moto 2, Moto 3 y MotoGP? ¿Qué hace Marco? Sí, bueno, estamos haciendo lo que es la parte técnica del MotoGP de Argentina. Bueno, el control que se hace comienza más o menos desde el día martes, que hacemos la asignación de neumáticos para la categoría Moto 2 y Moto 3. Se hace un escaneo de cada código de barra, de cada cubierta, y se hacen las entregas a cada equipo. El día jueves ya se empiezan con los controles de las motos, cascos, monos, los chasis de las motos. Se hace una verificación y un marcaje para llevar el control de las motos que se usan el fin de semana, ¿no? Lo que es motores, eso ya viene precintado. Los pilotos disponen de 7 motores para toda la temporada y nosotros básicamente lo que hacemos también es controlar esas marcas que ya están previamente hechas. Es decir, el control es para que no se cambien y no usen el neumático que no le corresponde a cada piloto. Tal cual, sí, cada piloto tiene asignado una cantidad de neumáticos de lo que es duro, intermedios o blando. También tienen juegos de gomas para lluvia, y bueno, todo eso se hace con un escáner, un aparatito que es tipo como un celular. Se va escaneando todo el tiempo y se va llevando el control de que cada piloto está usando el neumático que le corresponde. Claro, eso por ahí lo vemos al técnico con la planilla en cada box. Cada vez que sale, llega la moto o cambia las cubiertas, se hace ese control. Claro, tal cual. El trabajo de cada uno de los técnicos que tengo trabajando en cada box es controlar si es la Moto 1, la Moto 2, el número de motor, y bueno, después se va controlando el neumático vuelta a vuelta y cada vez que entra o sale y hacen un recambio, ¿no? Algo que muchos no saben, que también se controla la temperatura del combustible. Sí, eso previo al sprint del día sábado o a la misma carrera del día domingo, en el preparado, por así decirlo, del combustible, se toma una temperatura, está todo reglamentado cuál es la temperatura que se puede usar del combustible. Entonces cada técnico también tiene la tarea de llevar un termómetro especial que tenemos a cada box y controlar el combustible hasta la carrera, digamos. Cabe mencionar que ¿por qué se hace ese control? Porque cuando menos grado tiene el combustible funciona mejor en la moto. Sí, por supuesto. Ellos tienen, aparte hay muchos aditivos que van haciendo variación en la temperatura del combustible, que sí, cuanto más frío trabaje, mejor es el rendimiento de la moto. Trabajando ya hace varios años acá en MotoGP, sos uno de los representantes de Argentina, de Camot, en el Dakar. ¿Cuánto crecimiento? Uno que te vio como piloto de chico, bueno, y superando al papá, ¿no? Sí, bueno, la verdad que muy contento. Yo siempre agradezco a la Confederación Argentina de Motociclismo, que es un poco quien me da la posibilidad de estar acá y nada, año a año aprendiendo muchísimo. Estamos acá desde el día 1 que llegó a Argentina y todos los años puliendo, aprendiendo, así que nada, muy contento. Cerrando, también se controla mono, casco, 2 pares de botas, guantes, todo se controla. Y cada vez que se cae una moto también la traen para revisión. Sí, por supuesto. La exigencia es 2 equipos completos para cada piloto. El airbag es de uso obligatorio. Ya no hay opción, posible sí o no, así que se controla todo el tiempo eso, las homologaciones del mono. Y después las motos, sí, cada vez que hay una moto caída, el primer lugar que vienen es a la técnica, y se tiene que hacer un control del estado para saber si la moto deberá de cambiar el chasis o alguna cuestión grave, más que todo. Pero sí, estamos todo el tiempo controlando todo, como quien dice. Muchas gracias, Leo. Gracias a ustedes.